Oh, sapay la ko magagayam tadala tamat digitay mapasaran tayo nga panagtudo. Ang possibilities la ang tatangaming ket digitay yung mga localized thunderstorms, severe thunderstorm, dagiti nga min, nya iti mangipapa iti panagtudtudo. Pero some parts gagayam laeng iti pagilian tayo. Ngem no daduma, dagiti severe thunderstorms, peligrumat laeng gagayam nya ta dagitay patayen na matla nga tao no, makimatda. Okay, sa puluket, dapat na batbati kagayam, 20 dua nga minutos, kasangwanan telas 9, ti Rabi'i, tema na lawatan ti may sa report, dito'y lokalidad, idanon ni Bombo April Joy Viador, na yung magarabi Bombo April, go ahead with your report. Yes, Bombo Gina. Duwa a vehikulo nagdinumpare jay kawatiwatan ti Ago Otobaw iti Barangay San Francisco Ago La Union. Dagiti na iraman nga lugan ket ni vehicular 1 maysa nga Isuzu jeepney bearing plate number nga AVS 380 minamaneho ni Geoffrey Baselo Nave altawan ti 56 na asawaan, jeepney driver at daan iti professional driver's license kung residente iti San Pascual, Tuba, Benguet. Kung vehicular 2, maton 175 motorized tricycle nga daan iti plate number nga 0101-178602. Minamaneho ni Rolando Milo Istoke at taon iti 51, tricycle driver at daan iti professional driver's license kan residente ti Barangay Anduyan, Tubao, La Union. At daan isuna iti upat nga occupants nga estudyante ita nga aldaw. May basar ti inisyal nga investigasyon ti Agoo Police Station agpada nga lumasat dagiti lugar ni tinasaong nga highway nga agturong ti amyanan nga direksyon asadya ni vehicular 1 kan adda iti sango nga agus-usar iti inner lane bayat nga ususaran ti vehicular 2 ti outer lane. Apaman nga makadanon iti lugar ana kasamakan nang nangruna iti natadem a kurbada a pasat iti kalsada nga dumpar ni vehicular 2 ni vehicular 1. Sigun ti driver ti vehicular 2. Kelat asimra ti vehicular 1 ti outer lane nga bu aga po iti inner lane iti ad. Tidi na nausar dagiti signal lights na katkilaat nga nagsardang nakaigupaan iti panakaidungpan ni vehicular 2 iti makinlikod akanigid iti pasat ni vehicular 1. Gapoy iti dayto ay nagsagrap iti dundunor ti driver iti vehicular 2 kan dagiti talong occupants na iti naduma-duma nga pasat iti bagita. Kat dagos matgaron nga na iturong dagito iti pagagasan para iti medical treatment iti into saan nga nasugatan iti driver iti vehicular 1. Agparang nga nadadaol dagiti lugan ana iraman adi pay maideterminah agastos iti panakatarimaan o panakasukat. Yay taman ti damag na inak maydanan para ti Bombo Zona Libre. Bombo AJ Biador reporting para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Maraming salamat Bombo AJ Biador iti daytang report may isang vehicular accident. Nangidanon ti oras, 20 minutos kalpasan, ano kasangwanan, iti alas 9 ti Rabi'i. Okay, gagayam. Alakat, ituloy tayo. Ito, ha, punta naman tayo dito. Kung nalagi ti eksperto, mga health expert, gagayam. Upat nga Pilipino, ti matmatay kada oras, iti inal daw data. Okay? Dagito nga bilang, upat nga Pilipino kada oras matmatay da gapo iti sakit a cancer. Gasin yung day dyan niya, no, kada oras ket upat ti matay. 4 times 24 or 24 times 4. Nya? Ta 24 oras gagayam iti may isang aldaw. Mano day dyan? 100? Nya? 24? Nakurang sa gasot ko namon. Cancer lang yan, ha? Akat how about dagiti na dumapay nga sakit? Tuwano sa gubanit? Gagayam. Adupay. So, gasan nyo dito nga matmatay. Warawang COVID-19. Nya? Oo. Adulat ta dagiti matay iti inal daw. So na lang ta dumatlat ta iti may paspas nga iti kadal daw. Speaking of population ni dakkel metten ti population ti India
Ngayon iti China sa bagay, bayag data ne. Nga naartapan na yung gagayam iti India.